Iril Turel gi Kshetri Awang Leikai Mapada fit Chaniang Kairom sang na Turel gi Torban Kaiduna ising Pathoraki adu ngasi mapung fana Thingba Ngamkhre. Water Resource Department gi Maikei degi tha sigi taraga manga degi hoduna ahing nungtil naidana mathau taba machinery sing amasung potlam sing sizinaduna kanna hotnabadegi Turel Torban Kaiduna ising Pathoraki adu Thingba Ngamkhibani. Ahanbagi oina kairiba mafamda Changsinanaba lambi ningtina leitabana thabak asida chauna kudong chadaba mayokna ki hairi amaromda kurai hekrumakong mapada Imphal Turel gi Kaikhiba torban semjinbagi thabaksu chathari maibam wangoida Imphal Turel gi torban chauna kaituna ising pathorakliba asidasu Leibak yauna mathau taba potlam sing sizinaduna torban semjinbagi thabak akanma maongda chathari wangoi amasung akoiba mafam kaya torban kaituna pathorakpa isingna chauna thumjinduna leiri amaromda Iril Turel gi ising imai hantharakpa galunena urup Awang Leikai gi imung taraga nithoi gi miyoi sing masa masa gi mayumda hanjin kiba galunena madrasa makta flood relief camp su loishinkhre sawombungda hangba relief camp anishu loishinkhre haidi